Tuzing ka caan ah kan zapi te ruahṭi ding kaa thimmi hi hmun thum a si lai. A hmun khatnak hi Salm Salm chung ta kha si lai. Salm 148 cang 12nak zawn te kha si lai. Tlangval le ngaknu hna, tar le no le ngakchia vialte hna, amah cu thangṭhat u. Ka nolh ṭhan lai. Tlangval le ngaknu hna, tar le no le ngakchia vialte hna, amah cu thangṭhat u. A pahnihnak Samuel pakhat dal 16 cang 20 le cang thumnak zawn te kha si lai. Cun Pathian sinin a rami thlarau ṭhalo kha Saul cungah a tlun fate David nih khan tingtang kha aa lak i a kut in a tum tawn. Cucaah Saul cu aa hrim ṭhan tawn i a dam. Cun thlarau ṭhalo nih khan a chuahtak tawn. A pathumnak ah lamkaltu chung biakam thar si lai lamkaltu Dal 16 cang 20 le cang nga nak zawn te kha si lai. Zanṭim hrawng ah khin Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak thla an sa i thongtla dang nih khan an ngaih hna. Kan relmi Pathian bia amah Pathian caah si ko seh. Pathian a ṭha. Tuzingka caan ah hi bantukin a biakinn thiang ah amah thangṭhat kho dingin caanṭha caan sunglawi a kan petu a hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzingka caan ah kei zong hika pulpit cungah a dir kho ding in damnak ka petu, ṭhawnnak ka petu kan Pathian hmasa bik ah min ka thangṭhat. Cu bantukin ṭuanvo ngeitu kan Khrihfabu lutlai kan pastor in siseh, rianṭuanṭi hawi nan zapi cungah kaa lawm tuk ti kha vun chim chap ka vun duh. Cun Music Sunday a si bantukin ka hin uvan zong um ko, kan pastor, music pastor zong um, kan u le tampi an ko nan tin keimah thengmang thawngṭha chim ah tu zingka nan ka hoih ve ca tampi ka lawm, committee nan zapi cungah ka lawm zong kha vun langter cheu ka vun duhmi si i HBC music HBC nih a ngeihmi department hi a um cio dih fellowship zong a um i cu bantukin cu chungah aa telmi cu sacred music department hi aa tel ve. Cucu music HBC music Sunday tiah kan tar i a rianṭuantu cu sacred music department hi kan si. Cu sacred music department cu 2024 khan ka chim rua kan ti. Kan pa Pu G Biak Nawl nih min hi a rak phun a rak a kan rak pekmi min a si. I a thiangmi tiah a rak timi si. Cucu luancia caan i thil kan vun banh ṭhan ahcun tikhan sacred music department kha ummi si i i Khrihfabu ah zeitindah music in Pathian thangṭhatnak kan ṭhancho khawh ve lai, Pathian kan thangṭhatnak ah tah ṭhahnemnak le santlaihnak a ngei lai maw, cun kan fa kan nau le pawl nih music hi zeital nih ṭhanpi kho ve lai maw tiah i a hmaithlak bikmi cu i sacred music department i a ṭuan cuahmah mi atu lio ah kan kal cuahmah mi ni na kan fa kan nau le pawl nan hun hmu hna tikah a tum zong an thiam tuk i a sak zong an thiam i kanmah lawng hmai cu online lawng cun thlah ko le nan tin an thiam ko an thiam hrimhrim ko ti kha i kem zong nih ka hmuh upatnak zong tampi ka pek hna hmailei zong hinak hin ṭha chin le thiam chin lengmang i zuam chin hau si ti zong kha kan fale pawl sinah vun chim chap ka vun duhmi si. Sacred Music Department nih rian tampi ṭuan ding um nan tin tampi kan ṭuan kan ṭuan kho lo nin ni tiang ah kan pa Pu Ci Biak Nu a rak nun lio in volume 0 in kan thok i volume 5 tiang volume 0 1 2 3 4 5 tiang khuai hla chau khi kan chuah khawh cang. Pehzul tein hmailei zong ah kan kal kho rih lai ti hi ruahchannak kan ngei. Nu le pa hna Khrihfabu na thlacam kan bawm u. Tukum zong ah thonghnih le kum 20 le kum li kum 20 le kum nga ah thongtha thlarem dawh volume 5 cu kan chuah khawh i ramchung ramleng zong tampi zuar khawh si. Cun a kan bawmmi ramchung ramleng ummi Khrihfabu nan cung zong kan i lawm, pumpak nan cung zong kan i lawm. Hi hi chuah khawhnak dingah tangka thazaang a kan dirtu Khrihfabu nan cung zong ah tampi kan i lawm ti kha Sacred Music Department IO in vun chim ka vun duhmi si. Nin ni ah kan fale pawl nih ka hin hlan vun sak tikah i a cung in kan vun zoh hna i mi cheukhat kan fa kan nau le pawl ka khin a ṭhumi tampi nan um rih. Church choir timi hi a taktak le ngaingai cun mino hna ca lawng si lo. Khrihfa bu i kan rian a si. Thasa khomi paoh kan rian a si. A chung zongah thawngṭha chimnak ah ka hun tel pah chih te lai i kan fa kan nau le hna nih ni ah hi vialte hin an caan pek. Siang an kai lio, an zung kai lio, an rian ṭuan pah bu tein caan an hun pek i an rawl ṭam bu tein biakinn thiang an rai zan lei pathum le cheu hrawng te an rak phan i thlam vun cawng tu hna te khin ka zaang zong khin fak ngai. Cucu kan dih heu an rawl a ṭam pah an ti hal pah bu te ah a kan thlu tu a nu le pa chungkhar kha nan cung zong tampi kan i lawm. Muṭhai pum khat te nim hom zong an i lawm tuk. Zeiruangah an cawn pah bu le an rian ṭuan pah bu le an zung kai pah bu khan an bek tete an chunchaw bu han ra i khuai an rak cawng. Cucu kan fa kan nau le hna ka hmuh hna tikah tampi keimah pumpak zong kaa lawm ti kha vun chim ka duhmi si. Hi Music Sunday hi si bantuk music hi a taktak le ngaingai cun Bible chungah um cangmi khi si. A Sunday a Sunday khi cu a ziah pani kan hei ti khi si a taktak le ngai cun a music hrimhrim Bible chungah a rak um cangmi khi si ko. Kan hmuhmi khi si. Genesis in kan re khan cun kan rak hmuh khawh cangmi khi si. Jebel te hna Jubal te hna pawl kha music i tingtang le thonglawi hna pawl i an hrinsortu hna pawl an rak si cang cu. Genesis cu kan Bible ca chungah a hram thok bik a um bantukin a hram thok bik hmanh ah music kha a rak i tel ve cang ti kha kan hmuh khawhmi a si. Tuzing ka kan zapi ruah ṭi ding kaa thimmi hi tlangtar ka duhmi cu ringaw nih a ṭhawnnak Bible ca chungah tunai i kan hun rel cuahmahmi ah khan kan hmuh khawhmi kha si. America ah a kum cu ka hngal ti lo a sau ngai cang. Guitar World timi an rak tuah i guitar sip puai an rak tuah. Mah ahcun vawleicung musician pawl kha an au cio hna i anmah le line cio rock a tum in um, pop a tum in um, ballad a tum in um, country, jazz, blues a tummi an um cio dih. An tum cio i a lu ah thik mi an i thik dai tein um in um. A donghnak bik ah musician pawl nih a phi in chuahmi cu music a hin ho paoh kan i funtom dih kho ko ee ti kha phi in chuahmi si. Holh aa khat lomi, biaknak zong aa khat lomi, a muisam zong aa lo lomi, a pumrua zong aa lo lomi minung kha ngaih le chiah le chawva nih a kan funtom lo, music lawng nih a kan funtom khawh. Cucu vawleicung mifim zong nih tampi nih an chim tawnmi kha si. Aw ṭhat le aw chiat, tumthiam le tumthiam lo um lo. Music ahcun hmunkhat te ah kan i funtom kho dih ti kha an hmuh. Cuacun cucu guitar guitar music guitar well timi ahcun a phi in chuahmi cu music ahcun kan i funtom kho dih ko hi ta ti kha a donghnak bik i a phi an chuah khawhmi si. Kei ka thawngṭha chim cu tu hi minute 15 12 tinnak minute 15 ti lawng a duh cang va si kaw a ran khawh chung in ka chim le nan thei man phone ti lai lo i si khawh chung in khan ka vun zuam lai a dih thlan lawng ka vun chim lai mah ti zong kha ka vun theih piak lo te i ringaw nih a ṭhawnnak he tahchunh in phun hnih te ka vun langhter lai. A pakhatnak cu kan tum kan khawn cuahmah mi thilri khan vun lut ta hna usih law. Siangpahrang siangpahrang pahnihnak dal thum in kan hun rel si ahcun zeidah kan hmuh khawh ti cun Israel siangpahrang te Jehoshaphat te pawl nih Moab mi he an i do lio khan an kal lio ah khan ni sarih chung aa vel in an kal tikah an tonmi zeidah an ton ti cun tihalnak an ton. An ti a hal ciammam i an minung he an saṭil he din awk ti an ngei ti lo tiah te siangpahrang chungah. Cu ahcun din awk ti cu an kawl len lai Bible chung cun din awk ti zong cun va kawl len ko lai. Minung cu kan ti ha cun khoi dah ti um hnga cu kan kawl cio cu mu. An lungre thei tuk i a tawinak kan chim si ahcun Elisa sin an phanh. Cucu siangpahrang pathum hna cu Elisa nih ṭha ngaingai in mithmai ṭha hmanh a pe hna lo cu. Mithmai ṭha hmanh a pe hna lo cu. Nanmah he aa tlakmi zong ka si lo. A bia hi a chia ngai ka zawn ah hin. Sihmanhsehlaw kan thil pakhat te chim ka nuam cu zeitindah a ti hna ti cun ringawn tum a thiammi hun ratpi hna. Mah ka ah khan vawlei lei i hngalh a thiammi maka zong cu ti um men lai, maka cun ti um men lai, ka cun kan caah tiah ti, ti a kawl thiammi a hal hna lo. Ringawn tum thiammi dawh a hal hna cu. Cu ve bantukin ringawn tum a thiammi nih cun ringawn cu a tum ciammam i Bawipa ṭhawnnak cu a lang. A lang i A tanglei kan rel cuahmah a si ahcun zeidah an hmuh ti cun cu a carmi kuang cu rili bantuk khat lai ee ti. Cu lawng hmanh si rih lo, nanmah in nan saṭil he nan din lai i nan ral a simi mop zong cu nan kut ah kan pek rih hna lai ti cu. Cucu ringawn i a ṭhawnnak kan timi cu si. Cucu siangpahrang chungah kan hmuh khawhmi kha si. Zeiruang dah Elisa nih khakha Israel siangpahrang le Judah siangpahrang le Edom siangpahrang tana pawl kha zeiruang ah dah ram a hngaltu a kawl hna lo tingtang tum thiammi thengmang kawl hna. Kan Bible cha chungah a herh a ti ruang a si. Pathian kan thangṭhatnak ah zeitluk in dah ringawn nih hin minung kan nunnak caah le kan ral a simi hmanh kha kan kut ah kan pek khawh ti kha a kan hmuhsakmi si. Reverend Thawng Cin nih a rak chim balmi ah YouTube zong khin um ko lai. Vikhat cu thlanglei Laitlang lei ah missionary pakhat um ti. Cu ahcun thawngṭha bia zong hi tampi a chim kho lo ee ti. Ani a tuah khawhmi cu kiṭha tum si ee ti. Kiṭha a tum a tum a tum a tum a tum piak hna i a hnu cun mino nih an fu an fu an fu cang zum lo tu nak kha zumtu dirhmun an tla i tipil zong an ing dih ee ti. Thawngṭha bia ka chim kho lo, thla ka cam kho lo, an holh zong ka thiam lo a ti a ti. Asinain tein a hnu cun a tummi tingtang tein khan zum lo tu kha zumtu dirhmun a phanhter hna. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah tipilnak an ing ee tiah a ti. Cucu zeihmanh si lo, Pathian nih a ka pekmi pahrang tingtang tumnak tein a si ee tiah a ti. Kan Kawlram ah minthang guitarist a thiam bakmi Iron Cross Chisan Mawng cu vawlei cung zawn i an hngalh dihmi si, doctor tiang pek cangmi si. Cu pa hmuh duh ahcun zumlotu hna zong nih MYC an ra i Pathian rak thangṭhat. A hnu bik ah amah Chisan Mawng lawng hmuh siloin Khrihfa tiang lut ṭhan. Zeitluk in dah ringawn tum thiammi nih an tum ah mi thinlung a lak. Pathian a hngal lomi kha Pathian a hngalhter hna. Zumlotu kha zumtu ah a chiah hna. Cucu ringawn i a ṭhawnnak kha hmuh khawhmi a si. Mi kan fale kan naule pawl nih an hun tum cuahmah mi kha mi cheukhat kan nu le kan pa cu hna dong chet kho men. Lu zong a ri kho men. A hleikhun in sawmruk cung ca cun drum thawng, bass thawng pawl hi ni hi hnalung pawl a pah in a pahmi si tikah hi nan ri thei kho men. Hi ni khat te cu zei ti awk ṭha vun ing ko si ṭha bik ah a cang ve ko i ve tunai kan Bible ca chung kan rian mi kha si. Ti hmanh din awk ti hmanh a ngei ti lomi kha ringawn thawng in din awk ti an ngei. Ral kut chung kan tla cang lai an ti nain tein ringawn tum thawng in an ral cu an kut chung lila an tla ṭhan. Cucaah tu nihin kan tummi hi nangmah le keimah kan damnak zong si lai. Hlan ahcun ringawn tum a thiammi hna hi hrokhrolnak, sualnak, tlukrilhnak rak ruah so nu le pa hna zong nih kita tum cang ka ten e sual hram aa thok ti su mu. Vikhat ah ka sinah kirtum an rak thlah nek mi pa te um i a nu nih kha Siapu Thawng ka fa hi na sinah kirtum ka rak thlah ve lai ti amah khan va chim i kita nan ka tumter cu tanval ka thiam ni ti. Cu aa sai lo cu mu. Kita tum le tanval thiam kha aa sai lo. Cu zong cu a si ve i atu chan ahcun kan tum kan khawn cuahmah mi hna hi sualnak le tlukrilhnak si ti lo, Pathian thangṭhatnak caan si cang. Minung a kan lawmhtertu, amah Pathian a kan hngalhter chintu ringawn in si hna seh. Cu bantukin a tum cuahmah mi kan fa kan nau le hna zong nih na tummi ringawn nih hin mi hnahnawhnak a pe maw? Mi caah khingrit a si maw? A ngaimi hna caah tah a thlummi maw si, a khami na si? A herh ve. Mah langhnak, mah minthannak ah tum ding cu si ve lo. Tunlai i Samuel chung i kan relmi ah khan Saul cu Pathian thlarau nih a ṭhial tak a ti. A ṭhial tak lawng man si lo, Pathian in sin in a rami thlarau ṭhalo nih khan a tlunh hnawh a ti. Cu tikah Saul cu umtu nuam lo in um. Minung cu kan chungah thil pakhat khat thil ṭhalo um si cun ṭhut zong kan ṭhu kho lo i dir zong kan dir kho lo i ih zong kan ik kho lo i ei zong kan ei kho lo. Kan pawngah hnangamnak zong kan hmu kho lo i lawmhnak zong kan hmu kho lo. Saul zong cu a si ve lai. Zeiruangah Pathian sin raumi thlarau ṭhalo nih khan alok a chawnh ti. Mai tampi kem zong ka thinlung ah rian a ka ṭuan a ka ruahtermi cu zei a si ti cun cucu Saul i a sin um bawl nih khan Saul damnak ding ah Bawipa tingtang tum thiammi kan kawl ter tu an ti ko cu. Ziah ka khan Saul ca khan a hnangamnak le a damnak ding cang a chung i thlarau ṭhalo a chuah khawhnak ding ah khan ya si ṭha ṭha le thlacam thiammi pawl an kawl hna lo. A sinum pawl nih tah maka ram ahcun si ṭha taktak mi um, maka ram ahcun sibawi ṭha taktak mi um tiah an kawl lo. Tingtang thum thiammi kan kawl piak tiah nawl kan pe tuah ti pen ti cu. Khuaruahhar ngaingai si. Tuni tiang hi khua ka ruah tar peng. An hal bantukin Saul zong nih cun nawl a pek hna i Jesse fapa David sinah an phan. David cu tuanbia kan theih lengmang mi si. An va hmuh ciammam i tingtang cu a tum bak i Saul chung i thlarau ṭhalo vialte an chuak dih i Saul cu a dam ti kha Pathian min thangṭhat si ko seh. Na zawtnak, na fahnak, awlok aan chawnhtertu, na ṭhutdirnak nifa zanfa te na um na kalnak ah umtu serem lo na um tawn ah aan damtertu cu Pathian sin a rami tingtang aw te si lai. Saul a damnak hi zeidang zong a va um lengluang men ko lai. Sinain te David nih a kut te khan a tum ee ti. David te chan ahcun tingtang hi a hri hi a hri pahnih lawng si mu. Pahnih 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 te si pahnih din pali pali din paruk atu kan chan cun pasarih pariat pahlei hnih hmanh a chuak cang cu ti tam tuk cang i Cuacun David nih a kut tein a tummi cucu aw nih cun Saul chung i thlarau ṭhalo vialte cu a chuahter hna i Saul zong cu a dam ṭhan. Na zawtnak na fahnak vialte Pathian sin a rami Pathian thangṭhatnak hla ngai na dam lai damnak si. David nih Saul hmai ah tingtang ka tum lai i Saul a dam lai tiah aa ruah bal aa ruahchanmi si bal lai lo. Sinain Pathian rianṭuannak le Pathian thil ti khawhnak cu a ngan tuk tikah David tummi tingtang cu Saul damnak tiang a si i vawlei Bible chung tiang kan hmuh khawhmi a si. Nu le pa u le nau hna kan ngeih cuahmahmi kan theih cuahmahmi ringawn hi nang caan damnak a si maw? Kan tum cuahmahmi ringawn vialte hna hi tah mi damnak a petu an si maw? Kan chung i a thlarau a ṭhalo vialte a chuahter khotu an si ve maw? Cucu Bible cha chung kan hmuh si. Martin Luther nih a timi cu Satan nih hin thawngṭha bia chimmi nih an chimmi a ṭhat tluk i a ṭih bantukin ringawn hi a ṭih ve te. Nain na tummi ringawn kha Pathian sinin a rami ringawn a si lawng a ṭih lai ti ṭhan. A tang ah peh ṭhanmi cu vawlei cungah thil a ti kho bikmi cu music hi si ko lai ee ti. Cucaah cun nu le pa u le nau hna, ni ni ah kan theih cuahmahmi, kan tum cuahmahmi hi na pawng na kiang an si ah, kan pawng kanmah ka pumpak cio kan si ah, kan damnak an si maw, kan chung i zawt fakmi vialte hna caah damnak ringawn taktak an si maw ti zong kha ruah a herh ve. Kan dirhmun zong kanmah le kanmah kan dirhmun zong tampi vun i ruah chin ding khi si. I a pahnihnak ah aw Pathian nih aan pekmi aw keimah thong keimah thong hnih le kum 19 ah khan ka aw rak pit bal kha ka aw rak pit bal i thlaruk chung khoi ah eh ha ka rak sa kho bal lo kha sak lo te sibawi te nih an ka damter hnu ah atu in hmai ka ka dir le ka sa kho ṭhan ve aw a rak tlau ah hin cun khuaruahhar ngaingai hi si ko. I ramdang te hna cun solo sak ti bantuk te hna an vun thiah hna khin an holh ti lo. Dai tein um cang. Anmah song practice an tuah caan tu cun an sa. Na tein mah di kha cun dai nai cang maw? Mah bak kha si thli te lawng an chim cang. Kan ni cu si lem lo tiu. Practice kan tuah oh rak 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 au ba kan au hlum ah. Kai chim num cu aw zeitluk in dah hlasa pawl nih an aw an dawt ti kha. Dusa tein tanglei ah vun chim khawh ka vun zuam lai. Nihin ni ah Pathian nih aan pekmi na aw zingka na vun tho i Bawipa kaa lawm zen na timi na aw atu ah chim khawhnak phuan khawhnak kan ngeihmi kan aw vialte hna hi Pathian sin kan hmuhmi aw si cu mu. Pathian sin a rami si cu nu le pa nih an kan hrin nan tein Pathian nih a kan pekmi si cu a chuahka tein a holh kho lomi minung zong an um cu. Natein nihin ni ah Pathian nih aan pekmi na aw khi chungkhar buainak ah a tam tuk. I siknak ah a tam tuk. Kan aw pawl. Pathian nih a kan pekmi aw hi pakhat le pakhat i siknak, i mawhchiatnak, i raknak, i soinak, i volhpamhnak, mi thangchiatnak ah kan hman tuk kan aw hi. Pathian zong aa vai lawm le lo. Nin ni ṭha tein ruat ve cang. Nin ni damnak aan petu, biachimnak aan petu, aw thang in aan holhter khotu, a thangpin aan sakter khotu, aw ṭhatnak aan petu vialte na hi zainak a hmang hlah. Buainak a hmang hlah. Pathian thangṭhatnak a hmang. Capo an chim. Bible siak kan kai lio ah. Mi kong ceih hlah nan kan ti cun vok le ar kong ma kan ceih lai ti. Saram kong ma kan ceih lai an ti. Mi kong na ceih cun a ṭha in ceih. Nate mi kong ceih ṭha ceih um bal lo. Minung cu minung ho poh mu mi kong kan ceih fate hi a ṭha lei cu um bal lo. A chiat lak lei peng a si. Cu zong cun Pathian nih a kan zaangfah ṭhiamṭhiam i kan holh kho ṭhiamṭhiam rih. Kei Pathian sin lo nan ceih cekcek le a zai tam deuh mi paoh cucu ziakhat a vik khat cu nan aw kan phih ko hna lai. Salm 170 sorry Salm 147 caang khatnak ah a timi cu Pathian thangṭhat hi a ṭha a hmaan zong a hmaan i a nuam an ti. Bible ca bak rin dawk ti cu a ṭha a ti a hmaan a ti fawn a nuam a ti fawn cu. Cucaah cun Pathian Pathian nih an pekmi na aw vialte hna hi amah thangṭhatnak ah hman i zuam ko. Zainak ah na hman sun e ya mi zainak ah ka pekmi si ṭung lo Pathian thangṭhatnak pe a ka pekmi si cu sorry bak si ka zai ti lai lo tiah mah te zong hi lungvun i ṭhum pa hna usih. Pathian Pathian nih a duhmi zong si lai. Atu kan Khrihfa thlabu kan nang le keimah nih kan i tlai cuahmah mi hna pawl hi zalong tein lehnak nawl an kan pekmi si mu. A hramthok bik kan vun kau cang ka ti kan hmuhmi cu Mitsonu nih a ṭialmi Crosby nih a ṭialmi To God Be the Glory kha si. Bawipa cu thangṭhat u timi te kha si. Mi hi thla hi D.L. Moody zong nih thawngṭha chimnak ah aa vahpi i Billy Graham zong nih tampi aa vahpi mi thla si. Mi thlarau a tlai taktakmi si ee. Natin nang le kei nih camping crusade kan tuah tikah kan sak duh lomi si su. Nang le kei nih camping crusade kan tuah tikah kan sak lengmang mi cu phundang khi an si. Annih nih an rak sakmi cu rili kam mei kha ceuter tuah, rili ti let kha luan seh. Mah te nak khi camping crusade an rak sak cu. Annih sakmi le kannih sakmi cu aa dang tuk. Him bak aa tlaihmi Khrihfa kan si na ti kan sak camping le crusade tikah kan sakmi aa dang. Annih cu him bak an i tlai i an sakmi cu him bak kha si. A rak thawt tuk hna i pei England America a rak cul dih cu mi hi. Cucu a ṭialmi cu hodah si? Mitcaw nu pe si cu. Vawlei cungah a thlaphan tam bik lai an timi si mu. Fung thong riat leng tiang a phan cangmi si. Kan pa Pu Ci Biak Nawl nih a thih lio in fung nga leng a phan. Crosby nih thong riat. Zeitluk in dah a tam. Cucu mitcaw nu bia pakhat ka uar taktakmi cu nangmah hi na mit i au law Pathian thangṭhatnak hla hi na mit cawt bu in fung thong riat si kaw na mit i au law fung zah khi na phan chap ri hnga tiah an ti. A lehmi na cu ka mit i au selaw hi vialte a ka phantertu Pathian ka philh khawh men a ti. Cu Crosby bialehnak si. A hei mak khawh ning. Nang le kei cu siselaw ka mit i au selaw thonghra cu phan cang men lai. Kan ti men lai cu mu. Thong hlei nga bang phan cang men lai kan ti kan ti lai cu. Ani cu selo ka mit i au sual selaw hi vialte phannak fimnak a ka petu Pathian ka philh khawh men ti. Cucaah ka mit caw hi a ṭha ko ti. A chiat te mit caw mi si. Kan zapi tein hmunkhat te ah phun dang ruah lo tein cucu a hlaphan mi te cu chorus te hmunkhat te ah sak ti ding ah vun sawm ta hna. Zaangfahnak tein a diar kho kan vun diar ta hna lai i zaangfah te tum mi pawl kha. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cul dih seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi lawm hna seh. Fapa Jesuh thawng Pathian cu hmang u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Ka lawm. I ṭha taktak mi si ma hla kha. Paul nih cun Korin cakuat pakhatnak ah dal hlei dal hlei li a timi cu ka thlarau in thla ka sa lai ka thinlung zong in ka sa fawn lai ti. An hei mak khawh ning ti. Ka thlarau in ka sa lai ka thinlung zong ka sak lai ti. Luka chungah vancungmi zong nih Pathian ka hlan in thangṭhat ti. Cu bantukin perimi cu Luka chung kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha Jerusalem a luh lio ah khan mizapi nih Hosanna Hosanna tiah an thangṭhat ee ti. An thangṭhat lio khan Farasi mi cheukhat nih cun saya na zultu pawl i daihter hna tiah an rak ti. Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu hi hna an daih cun lung hrimhrim i au lai ti. Nangmah le keimah kan daih cun lung au tak lai. Pathian thangṭhatnak ah Pathian nih aan kan pekmi kan aw in zalong tein thadam tein Pathian kan thangṭhat lo cun na pawng i a ummi thing le lung an au te men lai cu. A au cun ningzak lai kan ningzak ve lai. Cucu au cu a duh lo ca cun dawkaw Jesuh Khrih nih hi hna hi an au lo cun lung hrimhrim a au lai tinak cu cu. D.L. Moody nih khi Pathian nih a ka auh lio ah hin a thlathiang sak bak in a ka auh ti. Ka nun hi thlathiang in a ṭhawnter a ti. Cacun ni nih kan sak cuahmahmi Khrihfa hlabu siah kan kan fa kan nau le nih an ngaih cuahmahmi solo siah khakha kan ṭhawnnak ah i lak ve hna usih. Cucu Pathian thangṭhat nun kan timi cu a si. Israel mi Judah mi hna kha Ammon miphun le Moab mi pawl nih an rak do lio hna ah khan an thimmi hna cu hlasatu minung le tingtang tung thiammi dawh an rak kawl ve hoi hna cu. Siangpahrang chung zong a si, chanrelnak chung zong a si hui. An kawlmi hna cu tingtang tung thiam le hlasatu kha an si hui. An ral zong kha an tei taktak khi. Zeitluk in dah Pathian nih a kan pekmi thangṭhatnak le aw vialte nih hin zeitluk in dah ral a tei, zeitluk in dah lunglawmnak a chuahpi, ral tiang kut ah a pe kho dihtu ringawn a si hi. Lamkaltu chung i kan relmi dal 16 chungah ahodah har lio caan le zanṭim caan ah hla sa kho? Paul le Silas cu zanṭim hrawng ah khin a ti. Thonginn i thonginn chung deuh ah a chung i chung chin ah an chuak sual lai ti an phan i salai cu. Cu hmanh ahcun hriangkhenhnak an va chiah chap rih. Sihmanhsehlaw zanṭim caan ah zeidah an tuah? An lungre a thei lo. An thin a phang lo, an lau lo. Bawipa sinah thla an cam i Pathian an thangṭhat i an pawng i thongtla zong nih khan an ngaih chih, an ngaih hna ee. Annih cu an lungre theih le an ngaihchiat tuk lio zongah Pathian thangṭhat kho. Cucu nangmah le keimah nun a kan chimtu si. A tanglei kan rel thluahmah a si ahcun thonginn uktu bawipa le a chungkhar vialte kha an lung an i thlen i Jesuh Khrih an zumhnak kha Paul le Silas nih Bible ca an i lak i thawngṭha an phuang hna lo. Thonginn chung i thiang an sakmi nih an nun a thlen hna cu. Cucaah cun nangmah le keimah nih kan sak cuahmahmi thathiang kan sak cuahmahmi kan phan cuahmahmi si ah kan tum cuahmahmi vialte hna hi kan pawng kan kiangkap i zumlotu hna nun a thlengtu a si ve khi a hau. Cun na re thei tuk ka re thei tuk lio zong ah Pathian thangṭhat khawh i zuam hna usih. Cucu Paul le Silas nun ah kan hmuh khawhmi si. Vawlei cungah minthang aw ṭha an timi John cu a aw ṭha tuk i kei cu Jesuh Khrih nain ka minthang deuh a ti. A dawt tukmi a hawipa nih meithal in a kah. Khuaruahhar si cu. Jesuh Khrih nak ka minthang deuh a ti. Cutluk aw ṭhatnak a petu cu Jesuh Khrih si kha a hngal lo i Jesuh Khrih a zuamcawh i a caan rau lo a dawt tukmi a pawng i aa naihniam bik a hawi nih meithal in ka ai thi ko. A minthannak vialte tlau dih. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi kan aw vialte hna hi Pathian zuamcawhnak kan hman si ahcun kan caah thil har ve si ve lai. Ezekiel chungah a timi cu na thla aw zong theih an si ti lai lo i na tingtang thum zong theih an si ti lai lo tiah a ti. Nang le kei zong kan aw zong theih a si ti lai lo i kan tummi zong theih a si ti lai lo tiah Pathian nih a kan ti khawh ve hi. Cucaah cun kan aw vialte kan thiamnak vialte hna hi amah Pathian thangṭhatnak ah hmang hna usih. Pathian nih a duh. Zeiruangah Salm 147 a pei ti cu Pathian thangṭhat cu a hmaan, a nuam, a ṭha ti cu ta. Natein Pathian nih a kan pekmi kan pasang kan thiamnak hi zeimaw caan ahcun sipuai kan hman tawn. John zong cu sipuai a hman ve ca dawh a thih ve ko cu. Pathian nih an pekmi aw ṭhatnak, ṭhatphan thiamnak, tum thiamnak vialte hi amah Pathian thangṭhatnak ca hmang, na minthannak ca hmang hlah. Kan minthannak ca kan hman sual si ahcun Pathian ca themthem ahcun mi ṭhepkal hmanh kan si ṭung lo minung cu. Ahodah a samfa fakhat aa ranter kho i a nahter khomi nan um? Nihin ah samna sikari thuh i caan zeimaw cun a ran ṭhan ko cu ta. Hodah thleng khomi um? Cutlukin a pumsa cungah nawl a ngei lomi minung kha Pathian nih ni tiang ah a kan zaangfah cu. Sipuayi caah hmang hlah. Nangmah minthannak ca hmang hlah. Pathian thangṭhatnak le Pathian sunparnak ca hmang hlah usih. Cucu kan Bible ca chung zongah kan hmuh khawhmi si. A hmasa bik i hramthawk bik i Salm chung ka relmi kha tlangval le ngaknu hna ti, tar le no le ngakchia ti, kan zapi kan huap dih. Tar zong nih tel, nungak le tlangval zong nih tel, ngakchia zong nih tel rih. Mah vialte nih cun Bawipa thangṭhat kha duh. Salm 148 khi kan ret hrum ahcun saram zong thangṭhat a fial dih hna. Cu bantukin siangpahrang zong thangṭhat a fial hna i bawi zong thangṭhat a fial dih hna i fing le tlang zong thangṭhat a fial, thingthei tiang in thangṭhat a fial dih. Mah chungah cun a sermi minung vialte zohkhenhtu ding kha nangmah le keimah kan si. Nangmah le keimah tu nih Pathian kan thangṭhat kho lo. Ah, kei cu ka aw ṭha lo, kei cu solfa ka thiam lo. Kan i ti ko cu mu. Pathian nih a aw laimi le solfa thiam lomi hell nan tla lai ti bal lo. Aho paoh kha thangṭhat ding a kan sawm dih. Ziah thingthei hmanh pe sawm le cu. Ziah nunnak thaw pekmi minung cu ticun ma kan chiah sawh lai. Na aw chiat na aw ṭhat lo zongah a poi lo. Pathian thangṭhat ko. Pathian aa lawm ṭhiamṭhiam ko. Cu Salm chungah kan hmuh khawhmi a si. Donghnak bik ah nihin i kan sak cuahmahmi, kan phan cuahmahmi, kan au cuahmahmi, kan tum cuahmahmi vialte hi Jesuh Khrih a kan hngalhter khotu ṭhawnnak ringawn an si maw? Cun ta Saul a damtertu ringawn bantuk ta an si ve maw? Thonginn hmanh i hning dihlak in cincik zong cet dihlak in thongbawi le chungkhar zong Jesuh Khrih zumh ding tiangtiang zumtu ah a thleng khotu hlasaknak a si ve maw? A kan zuam cawh hi. Cuacun kan tuah kan sermi vialte hna hi amah sunparnak le Pathian min lianngannak ca si hram ko seh ti kha tuzing ka caan ah vun chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi Pathian nih kan caah hram sihter selaw a thar in theipar ter ṭhan ko seh.